Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Kuhlokoma umzi wonke ke webhola elikhulu laseMzantsi Afrika unxunguphele imeko kaSiyabonga Ngezana. uSiyabonga Ngezana akazi uba inxalenye yebafana bafana pha ku-World Cup, njengokubana ke nayizolo benge ndacacisa into yokubana ke umqeqeshi wakhe okanye isiphathamandla setima eyidlalelayo phaya eRomania sitsho sithi sifumene iindaba eziphuma phaa kumqeqeshi webafana bafana uNomzana Hugo Broos, ecacise sithi uSiyabonga Ngezana akazi ukwazi ukumsa ku-World Cup, ecacise izizathu zokubana konqina ke ukumgqibezela kwi-injury besuka kuyo umfana omdala. And yesibini indawo ne-fitness kaSiyabonga Ngezana imvume into yokubana ke angayogijima phaa ku-World Cup. Ngaloo magama uSiyabonga Ngezana akazubakho kwindebe yehlabathi xa iBafana Bafana ihamba ibheka phaa ku-World Cup, ngezizathu kathe wabeke uyazikhankanya phaa umqeqeshi weBafana Bafana uMnumzana uHugo Broos. Ndike ndayicacisa nento ethi ke phaa ke isikhulu sikaNgezane phaa kulaa timu yakhe phaa eRomania siyicacisile into ethi akokuphela kobomi oku kokubana uSiyabonga Ngezana angayi ku-World Cup. Ude wathi xa icacisa kwa iBafana Bafana le ithe izimbona uNgezana into yokubana uyiplayer, yambona xa edlalela laa timu, uqale upikwa kuBafana Bafana mhla wadlalela laa timu yakhe yaphaa eRomania. Into ethetha ukuthi ke ii-chances zokubana aphinde abuyele kuBafana Bafana ziseninzi kakhulu ngoba usazawuqhubeleka edlala phaa kulaa timu yakhe. Into ethetha ukuthi ke zisekhona ii-competitions ezinkulu apha iBafana Bafana zawuzidlala khona. Usazobizwa uNgezane, makangaqumbi ade aqalekise ngoba liseza ithuba lakhe, usemncinci noba mncinci usazawuphinda aqhubeleka abizwe kuBafana Bafana. Makangakhathazwa yile meko ke yale World Cup. Ibingamazwi kalawo kamahle ebephuma phaya kwisikhulu setimu kaNgezane phaya eRomania xa besisiva ezi ndaba eziphuma phaa kuHugo Broos esithi akazumsebenzisa phaa uSiyabonga Ngezana. Khumbula ke into yokubana uSiyabonga Ngezana ngomnye ke ebelilitye eyinyendane kulaa defender ke yeBafana Bafana phantsi kwesandla sikaMnumzana Hugo Broos, ngoba yabekho xa kuhlahlwa le ndlela ye-World Cup uNgezana wayephaa. Oombokazi bamfumane phaa uNgezana. Ukhumbula nombokazi sitsho sithi ke udifende kakuhle kakhulu xa edifenda noNgezana ngoba udifenda nomntu noko namava ekudala elinxibe laa jezi, and uthi ke ebemcacisela kakuhle phaa ngasemva. Kodwa ke ngoku lo mfana kaNgezana akazubakho phaa kwiBafana Bafana. Singangaboni ngasonye ke nge-performance kaNgezana ngoba ke abalandeli beOrlando Pirates sobamenshina ngoba yayingabo ke abalwa noNgezana besithi mistake ethe yenzeka phaa ngasemva bangavumi into yokubana ke yenzeke phakathi koNgezana nombokazi. Bazawunyula uNgezane bamtyabeke beprotector ke umfana ke kaMbekezeli Mbokazi. Kodwa xa sibuyele ezinyanini singafevi iitimu zethu, sibuyele ezinyanini sijonga nje ibhola ngamehlo webhola, nawubona into yokubana ke imisebenzi kaNgezana phaa kuBafana Bafana beyimininzi kakhulu, nalawo amava awathatha phaa phesheya kolwandle ebefika wafake phaa kulaa defense yeqela ke leBafana Bafana. Kodwa ngoku akazubakho phaa ku-World Cup. Asazi ukuba kwawudontsa abani nabani na ngoba ii-centre back ezikhoyo apha eMzantsi Afrika zezi zingaphefome kakuhle, zezi zehlelwe yi-performance. Asazi uHugo Broos okubana ke uyawudibanisa abantu adibanise abantu phaa ku-World Cup. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.